Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 12, a neu 18 pan 27 ciang. Tua khit ciangin misite thawhkikna om lo hi a ci Sadusi-te Jesu kiangah va pai uh a, Topa aw, ta nei man loin a zi a sihsan pasal khatpeuh a om leh, a nau in a zi luah henla, a u khang a man loh nadingin kizom ta hen, ci-in Moses in kote adingin lai na gelh hi. Unau pasal sagih a om hi. A u pen in zi nei a, ta nei loin a si hi. A nihna pa in a zi luah a, ta nei loin a si hi. A thumna pa zong tua mah bang ahi hi. Tua bangin unau pasal sagihte khat beek in ta a nei man kei uh hi. A tawpkhakna ah tua numei in unau pasal sagih teng tenpih kim ahih ciangin, thawhkik ni ciangin amah kua pen zi hi ding ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in zong, note in Lai Siangtho ahi zongin, Pasian vangliatna ahi zongin thei lo na hih manun umkhial hi lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh misite thawhkik ciangin mopina le mokhaknate a om kei ding hi. Amaute in vantung mite tawh kibangin a om ding uh hi. Misite thawhkikna tawh kisai-in Pasian in Moses kiangah, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian ka hi hi, ci-a sawlbuk lakah a genna thu Moses laibu sungah sim ngei lo na hi uh hiam? Amah a site Pasian hi loin a nungtate Pasian ahi hi. Note nakpi takin na khial uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. A zahtak huai thuzui u le nau a phuam a peuh, Marka a lian 12, a neu 18 panin ah 27na ciang lungngai khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Marka a lian 12, a neu 18 panin ah 27na sung i Topa Jesu in ah bang thu hong hilh hiam cih vekin en khawm le hang, sihna pan thawhkikna thu hong hilh hi. Ahi zongin hih banah misite thawhkikna, a site thawhkikna, sihna panin thawhkikna thu a tangko ciangin ah a sang zo tampi tak a om mah bangin ah a sang zo lo zo tampi tak na om hi. Tua sungah Sadusi a kici siampi nam pawlkhat zong na om hi. Tuate in ah sihna pan thawhkikna cih peuhmah pen ei sungah zong, thu um mite sungah zong a sang zo lo tampi tak zong om kha thei mai ding hi. Sadusite mah bangin ah, hih Sadusite in ah bang hangin ah sihna pan thawhkikna pen sang zo lo ahi hiam cih leh tel lo ahih man ahi hi. Amau bangci tel hi hiam cih leh Topa Jesu in misite thokik ding cih a gen ciangin amau telna pen bang hiam cih leh a sisa mipa khat pen ama pumpi tawh hong hing kik dingin ah, an ne ding, tu dawn ding, mopi ding, leitung nuntak zia tawh nungta kik ding cih idea lut ahih manin Topa Jesu in tel kei lawmlawm lo mahmah bel tua mah tawh ci-in ah na gen hi. Kei kong gen sihna pan thawhkikna ka cih pen tua dan hi lo hi. Misite thawhkikna, hinkikna ka cih ciangin ah vantung mite tawh kibang ding hi. Mopina, an nekna, tu dawnna, tuate tawh hi nawn lo in ah vantung mite dan ahi hi. Muat thei lo, si thei lo, ututna tung thei ci-in ah na vaikhak hi. Tua hi ciangin ah hih misite hinkikna, a sisate thawhkikna i cih pen en zong pen upna tawh hi kei leh pen i san zawh ding pen haksa kha thei mai ding. Ahi zongin ah Topa Jesu in amah mah sihna pan hong thawhkik ciangin ah tua i uplahna ding pen hong bei hi. Amah mah pen han sung kivui, a ni thum ni ciangin ah hong thokik pen mah in ah, thawhkik khit ciang zong pen nungzuipite tawh an ne khawm, tu dawn khawm. Ahi zongin ah tua thawhkik Topa Jesu pumpi pen a sih ma pumpi tawh kibang nawn lo hi. Kha Siangtho nuntakna tawh hi ta in ah, a ututna thakhat thu a tung thei, a na duh leh zong ne thei, sikha hi lo. Ahi zongin ah mihingte bang lo, mang thei, ututna tung thei. Ahi ciangin ah tua i Topa Jesu thawhkikna in pen ei in ah i tel theih dingin ah, misite thawhkikna, a sisate hinkikna i cih ciangin ah i tel theih semsem in ah Topa Jesu i thawhkikna mahmah in ah eite pen tampi tak tua thuthuk i tel theih dingin ah hong hilh cian mahmah ahi hi. Tua hi ciangin ah thuzui khempeuh, Khristian hing a ci khempeuh in ah hih sihna pan thawhkikna pen a um vive hi hang. Tua um loin Khristian cih bang om thei lo hi. Khristian hing a ci peuhmah pen sihna pan thawhkikna a um vive hi hang. Tua ciang eite khempeuh pen i si zongin ah, i pumpi si zongin, muat zongin, a mai lei sungah lei a suak phial zongin eite pen sihna in hong tuamcip zo lo. Sihna in eite pen hong hencip zo lo. Sihna in eite pen a maimang, a mangthang, a beimang ding a hong lencip zo lo. I pumpi a si khin phial, a muat phial zongin i pen si lo ding, hing tawntung ding, nungta tawntung ding. Tua bek tham lo eh, i si khit ciang ah pen na khempeuh a maimang hi peuhmah lo. Eite in ah thu um mite in ah i si khin phial zongin ah, i pumpi a si khin phial zongin i kha pen nungta tawntung. I kha pen Pasian tawh kizom tawntung. I kha pen mi siangthote tawh kizom tawntung. Maimang lo, beimang lo, mangthang lo, nungta tawntung. Pasian tawh omkhawm, Pasian tawh kiho, tua nuntakna pen i upna tawh gen lehang lunghimawhna, lungkhamna, sinkhamna, mittawi khebai omna mun hi nawn lo hi. Tua khempeuh a zo minthan vangliatna pumpi kha tawh nuntakna ahi hi. Tua hi ciangin ah hih sihna pan i thawhkikna i cih pen ei thuzuite a dingin zong lametna lianpi khat mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh a um lote a dingin ah hih leitung nusia khin hi leh pen a vekah a maimang sitset ahi hi. Bangmah cian nawn lo hi. Leivui suakin a mangthang hi ta hi. Thu um mi Khristian Topa Jesu um ing a ci khempeuh pen hih leitung sihna in ah pen hong hencip zo lo, maimang dek lo, mangthang dek lo, beimang dek lo hi. Tua khit ciang nuntakna taktak kipan pan ahih lam zong i upna i phawk kik dingin ah tuni in ah a thakin ah pulak kikkik nuam ing. Tua hi ciangin ah thu um mite hih sihna tawh lungkham in ah lungkia in ah i um loh ding pen zong a thakin ah Lai Siangtho tungtawn in ah hanthawnna hong pia nuam leuleu ing. Bang hang hiam cih leh khatvei um mah hang hi zongin ah sihna manna i tuah ciang pen a um lo, thu um lo te bangin ah lungmang sinkham in ah om thei zenzen hi hang. Tua ciang thu um a kici peuhmah pen sihna manna i tuak phial zong i phawk kik in ah hih sihna in eite beina hi lo. Hih leitung nusiatna na khempeuh a maimang hi lo. Hih leitung nusiat khit ciangin ah nuntakna taktak, thawhkikna, Pasian tawh kizopkikna, a vanglian nuntakna om hi. Thu um mi khempeuh in tua pen a ngah dinga Pasian i bawlsa hi cih pen mangngilh dek lo a i phawk dek ding pen tuni Lai Siangtho tungtawn in ah ei le ei kha tha la cian ni. A telsiam ni biakpa Pasian mimal kim ciat thupha pia ta hen. Pawlpi le gupkhiatna tawh kisai in ah keimah Father Titus Khan No in ah tuni kikup dingin kong tel kha hi. Khristian a tamzaw tel baih dingin gen lehang pawlpi in gupna hong pia lo i ci thei ding hi. Ahi hangin hehpihna a kicingin hong pia pawlpi khat om hi cih i theih gige ding thupi hi. A mantakin ci lehang pawlpi cih a min bekin gupkhiatna hong pia thei lo hi. Ahi hangin tua pawlpi a cih pawlpi in gupna hong pia hi. Roman Catholic pawlpi pen AD 33 kum Pentecost pawi ni-in hong kipankhia hi a, AD 68 kumin Antioch khua a om Topa Jesuh a um thuzuite pen Khristiante ci-in min kivawh masa ahih manin Lai Siangtho sungah a ki-at Khristian cih kammal pen AD 1500 kum khit ciang a piang pan Khristian tuamtuamte a cihna hi lo hi. Tua ahih manin AD 33 kum Lai Siangtho ki-at ma a om pawlpi Lai Siangtho gennop Khristiante pen Catholic pawlpi Khristiante a cihnopna hi. Sawltak a lian 11 a neu 26na sungah kum khat sung tawntung tua lai-a om pawlpi mite tawh amaute gel omkhawm uh a, mi tampi tak thu a hilh uh hi a ci hi. Tua ahih manin thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna munin Antioch khua cih kimu thei hi. Khristian a suak cilte pen AD 107 kum Antioch khua Siadaw Ignatius in Catholic ci-in min a phuak hi. Catholic a khiatna in Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 19na sungah minam khempeuh na ci hi. AD 325 kum Nicaea khua ah siadawte thu kikupkhopna ah Catholic min kipsak uh hi. AD 1517 khit ciangin Catholic Khristiante langpang Khristian pawl hong omin tuate pen langpang Protestant Khristiante kici hi. Luka a lian 10 a neu 16na sungah tua ciangin Jesuh in a nungzuite kiangah note thu a hong zuite khempeuh kei thu a hong zui hi a, note thu a hong zui lo khempeuh pen kei a hong sawlpa thu a zui lo ahi uh hi a ci hi. Amaute up lohna uh hangin tawlngakna munah a lut zawh lohna uh Hebrew Lai Siangtho a lian 3 a neu 18 pan 19na sungah kimu thei hi. Tua ahih manin Topa Jesuh in a nungzuipite tungtawna a phuat pawlpi thei napi-in a um lo pawlpi sungah a lut nuam lote vantung gam lut thei lo ding uh hi. Protestant Khristian hong pian ma kum 1500 val bang Catholic Khristian pawlpi khat bek na om khin a, a dang pawlpite pen Judah minamte phuat Judah sani pawl, milim bia pawl, dawi bia pawl, ni le kha bia pawl cihte omin tuate pen Khristian kici lo hi. Catholic pawlpi sungah gupkhiatna thupha a kicingin om hi cih pen Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 23na sungah tua pawlpi in na khempeuh tawh a kicingsakpa kicinna ahi Khrist pumpi ahi hi na ci hi. Efesa a lian 1 a neu 23na sungah na khempeuh tawh a kicingsakpa kicinna ahi Khrist pumpi ahi hi na ci hi. Tua banah John Lai Siangtho a lian 21 a neu 25na sungah a ki-at lo Topa Jesuh in a sep tampi tak om lai-in tuate Catholic pawlpi tangthu sungah a om hi. Topa Jesuh in Peter pen suangpi ci-in min vawhin sam a, tua banah John Lai Siangtho a lian 21 a neu 25na sungah a ki-at lo Topa Jesuh in a sep tampi tak om lai-in tuate Catholic pawlpi tangthu sungah a om hi. Topa Jesuh in Peter pen suangpi ci-in min vawhin sam a, Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18na pan 19na, John Lai Siangtho a lian 1 a neu 42na sungah ken kong ci-in ah nang in Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi. Hell khua kongkhakte in tua pawlpi a zo kei ding uh hi. Vantung gam kong honnate nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding a, leitungah na phel khempeuh vantungah zong a kiphel ding hi, a ci hi. Peter a cih suangpi tungah Topa Jesuh in a pawlpi a lam ding thu, leitung bei dongin tua pawlpi tawh omkhawm ding cih thute hong gen hi. Mate Lai Siangtho a lian 28 a neu 18 pan 20, John Lai Siangtho a lian 14 a neu 18na sungah, bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Efesa Lai Siangtho a lian 5 a neu 32. Pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it a, zite in zong amau pumpi zah mah bangin a pasalte uh it ding a cih mah bangin Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thuthuk zaw ahi Khrist le pawlpi a ki-itna gennopna ahi hi. Topa Jesu le ama pumpi ahi a pawlpi a kikhen theih loh mah bangin nu le pa kikhen theih lohna thu hong gen ahi hi. Lai Siangtho sungah mi siangtho Paul in hih thu pen thuthuk hi ci-in a gen mah bangin tua Lai Siangtho deihna mi pawlkhatte in telkhial uh a, a man lopi in a khiat uh ciangin Peter hnihna a lian 3 a neu 16na sungah Lai Siangtho sungah tua laite sungah theih ding haksa thu a om hi. A siam lo mi, a kip lo mite in tua thute a kipan a om Lai Siangtho khiatna lumletin ama pumpi uh a siasak thei uh hi, a ci hi. Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 22na sungah Topa Jesu in pawlpi lutang ahihna thu hong gen in, Efesa a lian 5 a neu 27, 29, a lian 1 a neu 23na sungah pawlpi pen Khrist pumpi ci ahih manin Topa Jesu i pumpi ahi a pawlpi in gupna hong pia thei ahi hi. Tua tham loin Topa Jesu le a pawlpi in kikhen thei lo ahihna thu Efesa Lai Siangtho a lian 5 a neu 25 pan 28, John Lai Siangtho a lian 14 a neu 18na sungah kimu thei hi. Khristian pawlkhatte in Topa Jesu i pumpi ahi pawlpi lakhia in a lutang bek sang ahih manun Topa Jesu i a lutang le a pumpi a phelsuah ahi hi. Korin masa a lian 1 a neu 13na sungah Khrist a kikhen thei hiam? Paul in note tang dingin singlamteh tungah a si hiam? Ahih kei leh Paul min tawh kibaptais na hi uh hiam, na ci hi. Tua ahih manin a kikhen thang pawlpi in gupna pia thei lo ahih manin tua bang pawlpite kisam lo hi. Bang hang hiam cih leh a kipat cil a kipan tuni le leitung hun bei dong a kip tawntung ding le pum khat bek ahi Catholic pawlpi a om lam i thei hi. John Lai Siangtho a lian 17 a neu 21, Hebrew Lai Siangtho a lian 7 a neu 25, Efesa a lian 4 a neu 13na sungah, Pa aw, amaute khempeuh pum khat a suah theih nadingin ka hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingun eite gel pum khat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen. Sanggam Protestant ten pawlpi pen Topa Jesu hi na ci uh hi. Tua ciangin a kimu thei lo pawlpi Topa Jesu bek sangin a kimu thei Catholic pawlpi nial uh hi. Bang hang hiam cih leh a kimu thei Topa Jesu photsa nungzuipite pan a kizom Topa Jesu pumpi ahi Catholic pawlpi a hepkhiat nop man hi. Hih bang hong piankhiatna pen Lai Siangtho deihna ut bangin deihkaihna hang hi. Topa Jesu in pawlpi a phot in amah pen pawlpi lutang in kigen a, a kimu thei nungzuipite a kipan a kizom tuisawpna ngah Catholic pawlpi mite pen a pumpi hi ci-in a gen hi. Tua ahih manin Topa Jesu phot Catholic pawlpi sungah tuisawpna a ngahsate in gupna a ngah uh hi. Tua banah pawlpi mite a cing a kem dingin vantungmi hong sawlna thu Mangmuhna a lian 22 a neu 16na sungah, keimah Jesu in pawlpite ading hih thute nang kiangah a hong gen dingin ka vantungmi ka hong sawl hi, a ci hi. Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 16na sungah tua lutang pan guh le tangte in thahatna ngahin a pumpi khempeuh kizom kimatin na khempeuh in amau nasep tek a sep mah bangin itna tawh ama pumpi lam dingin a khangsak hi, ci-in mi siangtho Paul in na gen hi. Tua ahih manin a kimu thei pawlpi a cihna in tuisawpna ngah Catholic Christian thuzuite Khrist pumpi a cihna hi. Topa Jesu i a lu bek sangin a pumpi ahi Catholic pawlpi a nialte pen a puatham bek upna a neite ahihna thu le a upkhelh lamtak uh Topa Jesu in Mate Lai Siangtho a lian 25 a neu 12, Luka Lai Siangtho a lian 13 a neu 25na sungah, ken a man takpi kong ci in ah, note ka hong thei het kei hi. Inn neipa hong tho in kong hong khak ciangin note kong pualamah dingin kong khak na kiu ding uh a, Topa aw, kote zong kong hong hon in na ci ding uh hi. Amah in note koi panin hong pai na hi uh hiam? Kong thei kei hi, ci-in hong dawng ding hi. Tua ahih manin pawlpi kisam lo, pawlpi in gupna pia lo hi cih thu Lai Siangtho sungah om lo hi. Gupkhiatna i ngah nadingin nungzuipite pan hong kizomsuk a kimu thei pawlpi kisam lo hi. Pawlpi kisam lo hileh Topa Jesu in mi siangtho Petru tungah a pawlpi lam lo ding hi cih Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18na sungah kimu thei hi. Tua tham loin Lai Siangtho sungah thu um mite pen a thumang tuute ci-in Topa Jesu deihna bang zui loin ama deih kaihna bang tawh umin a gamtate pen tuu ahihna pan keel a suak uh hi. Ni tawp ni ciangin tua bang mite tawntung meikuang sung tung ding hi cih pen Mate Lai Siangtho a lian 25 a neu 31 pan 46na sungah kimu thei hi. Johan Lai Siangtho a lian 10 a neu 1na sungah Jesu in a mantakin ci lehang tuukulh kong ah lut loin a mundang panin kahin a lut mite pen guta buluh ahi hi na ci hi. Tuu kongkhak pen Topa Jesu photsa gupkhiatna picing omna Catholic pawlpi ahi hi. Tua banah Topa Jesu min tawh thuhilhna, dawi hawlkhiatna le vangliatna tampi a neih hangin Topa Jesu pawlpi a nialte in ama thu bangin a gamta ahih manin a nunung thukhen ni ciangin Topa Jesu in note kong thei kei hi a ci ding hi. Bang hang hiam cihleh dawimangpa in zong pilna, siamna, hauhna, cidamna a kipan vangliatna na lamdang tampi pia thei ahih manin tuate khempeuh pen Topa Jesu kiang pan hong pai kici thei pah tuan lo hi. Bang hang hiam cihleh Mate Lai Siangtho a lian 7 a neu 22 pan 23na sungah tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam? Hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang pan kihemkhia un ka ci ding hi, ci-in kiteltakin Topa Jesu in hong gen hi. Tua banah mi siangtho Paul in Galati Lai Siangtho a lian 1 a neu 8na sungah note tungah ka hong hilhsa uh lungdamna thu tawh a kilehngatin kote a kipan vantungmi dongin thudang a hong hilh a om leh tua a hong hilh mipa hell khuk sung tung ta hen a ci hi. Tuni Pasian thu tangkona a za ngaite khempeuh Pasian kammal i nuntakpih theih nading Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Tanglai Korin mite sungah kikhenkhamna, party tuamtuam, pawl tuamtuam khat hi ding hong deih hi. Ahi hang tunin eite in pumkhat suak zo lo in, Topa deihna bang zui lo ding maw? Sanggam maw, lungngai dih. Leitung khantohna zui-in pilna zong khang sem, kihuatna enna zong khang semsem. Kiniamkhiatna lungduai itnate kiam semsem, Khrist kumpi pelkham khinta hang. Pa aw, nang le kei in pumkhat i hih mah bangin, amaute zong lungtuakin pumkhat a hih theih nangin, na Kha Siangtho vangliatna tunin hong buaksuk in, lungkituakin pumkhat suaksak aw. Jesu deih in tuucing khat, tuuhuang khat bek hi. Upna khat, to khat, baptisena khat hi ding hong deih hi. Ahi hang tunin eite in pumkhat suak zo lo in, Topa deihna bang zui lo ding maw? Sanggam maw, lungngai dih. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.